Mu video ya msiku la lero tifuna tikupaseni mbiri ya Lionel Messi. Titakupasirani video ya Ronaldo medzi ngapo yapitayo, makomenti anali ambiri kuti ambirinso akufuna atadziwa mbiri ya Lionel Messi. Monga mmene tinapangira ndi Ronaldo, video inso ikhala mapati awiri. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Mu video ya lero tikhala tikutsindika kwambiri chidwi chathu chonse pa kaswiri wina wa mpira amene dzina lake ndi Lionel Messi. Lionel Messi anabadwira ku Argentina ndipo ichi chinali mchaka cha 1987. Apa panali pa 24 June mu mzinda otchedwa Rosario. Iyeyo anabadwira m'banja la anthu amene sikuti anali opeza kwenikweni, ndipo kukhala moyo umenewu kunapangisa kuti akule mmoyo ovutika. Monga mukudziwa kale, kubadwira ku Argentina, Messi amakhala okonda mpira kwambiri, ndipo mchaka chimene Messi anabadwa zinachitika kuti osewera otchedwa Maradona anali amene amasogola kwambiri ku zigoli. Banja la kwawo, makamaka kwawo kwa Messi, anthu ake anali okonda masewera ampira, ndipo iyeyo anali wang'ono pakati pa mabrothers ake, ndipo iyeyo anali mwana wachitatu m'banja la amene linkasogoledwa ndi bambo otchedwa George Messi, amene ankagwira ntchito pa kampani ina yopanga zisulo kumeneko ku Villa Construction, ndipo mayi ake dzina lawo linali Cecilia. Anthu awiriwa anakumana mtawuni imene anali achinyamata owala kwambiri, anali achinyamata ozisata kwambiri, onsewa ogwira ntchito molimbika. Ukunso ndi kumene Messi anabadwira. Ngakhale kuti iyeyo analiko wang'ono, mabrothers akewo analinso osewera mpira. Awa mayina awo ndi monga Rodrigo, Matias komanso sister wake amene dzina lake ndi Maria. Messi anagwa mchikondi ndi masewero ampira, koma kamba kuti anali wang'ono zinali zovuta kwambiri kujoina matimu a nzake, kufikira pamene agogo ake analowererapo ndipo timu yake inkaluza nthawi imeneyo 1-0. Ndipo pa half time agogo ake anauza Messi kuti akuyeneka kuti alowe. Nthawi ndikuti anali atakambirana kale ndi kochi. Apa nkuti banja lonse la kwawo kwa Messi litabwera kuzaonerera Messi. Iyeyo atalowa anathandizira timu yake kuchita bwino, zinthu zimene zinathandiza agogo ake kuwapasa mangolomera, ndipo anauza makolo ake a Messi kuti amugulire boot kuti ajoine timu ya manebazi ake. Pamenepa Messi nkuti anali atafika zaka zokwana 11. Iyeyu anali ataziwika kamba ka luso lake losewera bwino, koma pamene zinayamba kuonesa kuti luso la Messi likupita patali, chinthu china chokhumudwisa chinachitika. Agogo ake a Messi anamwalira. Izi zinali zinthu zomukhumudwisa Messi kwambiri, chifukwa chokuti anali ndi ubale wabwino ndi agogo ake, makamaka popezanso kuti iwowo ndi amene ankamukhulupirira pa nkhani ya mpira. Koma mu nthawi imene ankafika zaka zokwana 13, chokhumudwisa chinanso chinaoneka pamene makolo ake a Messi anazindikira chinthu china, kuti Messi sakhala ndi msinkhu wake ngati ana anzake, ndipo makolo ake anali okhumudwa kwambiri. Makolo ake tu anali okhumudwa kwambiri poganizirano kuti Messi sankakula, usinkhu wake unali opinimbira, ndipo panalibenso chiyembekezo china chilichonse. Anapita naye kwa doctor kumene anawuza kuti Messi ali ndi vuto loti ma hormones ake othandizira kukula sakugwira ntchito mthupi lake, ndipo izi zinali zokhumudwisa kwambiri makolo ake. Ngakhale mwene wake Messi anali okhumudwa, koma panazapezeka chiyembekezo pamene doctor ananena kuti pali Jackson amene akhoza kuthandiza nthenda imene Messi anali kudwala. Koma Jacksoneyo anali odula kwambiri kuti makolo ake akhoza kukwanisa kugula, koma apatu nkuti Messi atayamba kale kutenga chidwi cha anthu komanso matimu ena akuluakulu ku Europe, ndipo iwowa anali kukwanisa kufikira matimu angapo amene ankafuna Messi. Koma klabu ya Barcelona inalipirira Messi bilu ya treatment yake
kuti zikatheka akazachira azizasewera Barcelona yaing'ono. Atayamba kupeza bwino anali ready kupita ku timu ya Barcelona, koma asanapite anali ndi nthawi yosazikana ndi anzake, ndipo nthawi imene ankakwera ndege Messi anali kuti wapeza kale wachikondi amene anali cousin wa mmodzi mwa anthu amene ankasewera naye mtimu imodzi, ameneyo anali onzake dzina lake Lucas. Ndipo nthawi nali kuti atangokumana koyamba, koma analonjezana kuti azakumananso chifukwa Messi azabweranso, ndipo mkaziyo dzina lake linali Antonella. Messi anali okonzeka kukhala osewera ku Barcelona, ndipo patangopita mawiki ochepa makochi anazindikira luso la Messi ndipo anaziwa kuti Messi ndikaswiri. Chaka chake chinali cha 2003 pamene Messi anali ndi zaka zokwana 16. Messi anakhala mbali imodzi ya timu ya Barcelona pamene timuyi inali kukonzekera masewera ake aakulu. Mu nthawi yoyamba Messi anayika Barcelona pasogolo kukhala timu yomwe ingamuyike iyeyo pooneka ku dziko lonse, ndipo zinali zosavuta kuti atengedwe kukhala osewera oyamba gemu, ndipo mu sizoni imeneyo anachinya chigoli chake choyamba komanso kuthandizira osewera otchedwa Ronaldinho kuchinya, komanso anayamba kugwirizana ndi osewera anzake zimene zimathandiza Messi kukuza luso lake. Pofika mchaka cha 2008-9 kunabwera kochi otchedwa Pep Guardiola, ndipo Messi anayamba kuonesa luso lake lonse, ndipo zinkaoneka kuti amangosewekera nthawi, ndipo atapita ku Argentina kukasewera under 20 World Cup. Iyi inali nthawi imene anakakumana ndi Antonella motengera ndi lonjezano lawo, ndipo anampanga kukhala bwenzi lake. Sizoni ya 2008 kulekeza 2009 inali yopambana kwa Messi kamba kuti atakumana ndi Ronaldinho zinampangisa kusintha jezi namba yake kuchoka ku namba 19 kukhala namba 10. Kubwera kwa Pep Guardiola kunasinthisa kaseweredwe kuti azisewera pakati pa bwalo, zimene zinathandiza Barcelona kuwina. Mu magemu okwana 38 amene Messi anasewera anali atachinya zigoli zokwana 38, ndipo anali ndi ma assist okwana 19, zinthu zimene zinapangisa Messi kukhala osewera wapamwamba pa dziko lonse. Ndipo mu December mchaka cha 2009 Messi anawina Ballon d'Or kapena kuti Golden Ball, ndipo mu season ya 2010 Messi anatenganso Golden Ball kachikena kamba ka maseweredwe ake apamwamba. Mu nthawi imeneyi nkuti anasewera masewero okwana 53, anachinya zigoli zokwana 47, ndipo anali ndi ma assist okwana 12 kapena kuti anathandiza azinzake kuti achinye zigoli zokwana 12. Mu season ya 2012 inali season yapamwambanso kwambiri kwa Messi pamene anagolesa zigoli zokwana 73. Izi zinali zochitisa chidwi kwambiri m'masewero okwana 60. Mipikisano yonse iyeyo anali kuthandiza anzake kuchinya, ndipo iyeyo anathandiza azinzake kuchinya zigoli zokwana 30, ndipo mu season imeneyi Messi anali ndi zigoli zokwana 103. Izi zinali kuphatikiza ma hat-trick amene anali nawo okwana 10, zigoli zitatu za free kick, anapanga create ma chances ochinya 44, komanso kuphatikiza apo anachita njomba zokwana 222, ndipo iyeyo anakhala man of the match kokwananso ka 32. Apatu ndizokuti tikuona mbiri ya Messi. Masewero onse amene anakhala akusewera mu season imeneyo kufika mu chaka cha 2012 Messi anatenganso Golden Ball, ndipo aka kanali ka namba 4 kutenga mosatizana. Ndipo mu chaka cha 2012 Messi anagolesa zigoli zokwana 91, ndipo zigoli zinagawidwa motere: 79 ku timu yake ya Barcelona, ndipo 12 ku timu ya fuko la Argentina. Ndipo mchaka chomwechi Messi anakhala ndi mwana dzina lake Thiago.
Ndipo mchaka cha 2013 timu ya Barcelona inakhala ikuvutika zimene zinapangisa kuti Cristiano Ronaldo atengenso Ballon d'Or kachiwiri mu 2013 ku 2014 season. Koma mzaka zimenezi sikuti Messi sanachite zazikulu ayi. Anakhala player osewera bwino mu season imeneyo mosatengera kusachita bwino kwa timu yake ya Barcelona, ndipo analandiranso award ngakhale anali atawina World Cup Golden Ball, koma analuza ndi timu ya Germany mu 2014 World Cup final. Mu 2015 pakana 2016 season timu yake inaluza mosatana mu mpikisano wa Copa America final, ndipo Messi analira kamba kakuluza kumeneko, ndipo anthu ena anayamba kumunena kuti ndi otembereredwa ndi kuti sangafanane ndi Maradona. Koma ngakhale izi zinali chomwechi, Messi anawinanso Ballon d'Or, koma timu yake inatulusidwa mu 2016 mpakana 2017 mpakana mchaka cha 2018, ndipo zinthu zinayamba kusintha. Mu 2019 Messi anali captain wa Barcelona, anakwanisa kufika mu semifinal pamene anagonjesa timu ya Manchester United 3-0, ndipo mu 2021 zinthu zinayamba kumuyendera bwino kwambiri pamene Argentina inatenga Copa America trophy. Apa kanali ka number 7 Messi kutenga Ballon d'Or, ndipo apa Messi anali osangalala koposa. Koma pofika August 2021 timu ya Barcelona inali pa mavuto azachuma, ndipo kunali deal kuti Messi agulisidwe ku timu ina, ndipo timu ya Barcelona ipeze ndalama. Anthu analira pamene Messi amasanzika, ndipo nthawi imeneyi nkuti Messi atasewera magemu okwana 778 ku Barcelona, ndipo anali ndi zigoli zokwana 672, ma assist okwana 303, ndipo apa nkuti atatenga Ballon d'Or kokwana ka 6, kutenga La Liga kokwana ka 10 ndi UEFA Champions League kokwana ka 4, ndipo anapita ku Paris Saint-Germain PSG kumene anasaina contract ya zaka ziwiri, ndipo anapanganso mbiri mu 2022 World Cup pamene anakhala man of the match, ndipo anawina Golden Ball, ndipo anakhala FIFA best player mothandizana ndi Enzo Fernandez amene panopa amasewera ku Chelsea kuti atenge World Cup ndi timu ya Argentina. Posakhalisa contract yake itatha ku PSG, anabwerera kupita ku timu ya Inter Miami, ndipo iyeyo apa nkuti ali ndi zigoli zokwana 726, ma assist okwana 346, ndipo wasewera masera okwana 894. Tikutanthauza kuti mu nthawi imeneyi Messi wakhala osewera yekhayo amene watenga Ballon d'Or kuchuluka koposa osewera aliyense kokwana ka 80. Iyi inali mbiri ya Lionel Messi pati yoyamba. Ndiye tingopempha kuti ngati ma likes anthu omukonda Messi ingakwane video 100 likes, pamene zakwanire 100 likes ipo tizachita drop part 2. Koma for now munali ndine Sam Mavita. Apa mwamva nkhani yokhuzana ndi Messi imene tangoyitchula kuti part 1. Tinayambanso tayankhulapo zambiri za Ronaldo, chiyambi chake, chakubadwa kwake, moyo wake ovutika mmene wakulira ndi china chilichonse. Mukhoza kondesodwa ndi video imeneyo ndi imene ili pa screen yo kumanja. Koma ngati kumanzereko kuli video ndi kuti video yakwanisa 100 likes imene yatipangisa kuti chite drop part 2. Ndingokupemphani kuti muchite like video anthu okwana 100 tichita drop part 2 kuti timve kuti kodi moyo wa Messi ku America ukuyenda motani, ndi chifukwa chani anapita ku America, ndi chifukwa chani anasankha katimu kosadziwika mu dziko limene mpira football ndi osatchuka kwenekwene ngati dziko la America. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi mu video satira. From Sanje to Chitipa ndife number 1. Makata kwendi fail. If it really panu put your smile upon your face. Kukupunzi sane. If you need benga.